paladear la pena. Aún grandes charcos. Estoy tan acostumbrada. Pero el mínimo impulso de alegría me paraliza. Y tropiezo. Déroga. Que las piedras no rían. Ha sido el nuevo licor. Nada más. La fuerza no es sino dolor. Amarrado con disciplina hasta que los pesos soporten. Den bálsamo a los gigantes y se marchitarán como humanos. Denles el Himalaya y le llevarán a él. Mi vida había permanecido arma cargada, arrinconada hasta ese día. El dueño pasó, identificado, y me llevó con él. Y ahora vagamos por bosques soberanos. Y ahora cazamos la cierva. Y cada vez que hablo por él, las montañas responden prontas. Y si sonrío, una luz muy cordial enciende el valle, cual la faz de un Vesubio que hubiera mostrado su placer. Y de noche, terminada toda nuestra jornada, la cabeza de mi señor protejo. Es mejor que si la almohada profunda rellena de pluma hubiera compartido. De sus enemigos, soy mortal enemiga. No volverá a moverse ni uno solo a quien dirija mi mirada amarilla o mi pulgar enfático. Aunque vivir pudiera yo más que él, él ha de vivir más que yo. Porque yo solo tengo el poder de matar, sin el poder de morir. Derrumbarse no es acto de un instante, sino pausa fundamental. Los procesos de dilapidación son desmoronamientos organizados. Aparece primero una telaraña en el alma, una cutícula de polvo, una carcoma en el eje.
un moho elemental. La ruina es formal, obra del demonio, consecuente y parsimoniosa. Fracasar en un instante a nadie le ocurrió. El batacazo es la ley de la canción. Al morirme, una mosca oí zumbar. En el cuarto, la calma. Era como la quietud en el aire, entre dos golpes de tormenta. A mi alrededor, ojos ya sin lágrimas, y todos contenían el aliento para ese último asalto cuando el rey fuera divisado en el cuarto. Hice legado de mis recuerdos y cedí la parte que de mí quedaba aún por asignar. Y entonces fue cuando se interpuso una mosca con un zumbido azul incierto y vacilante entre la luz y yo. Y luego las ventanas fallaron y ya no se veía para ver. Nos acostumbramos a la oscuridad cuando se apaga la luz, como cuando el vecino sostiene la lámpara para presenciar el adiós. Por un momento, el paso es titubeante, por la novedad de la noche. Después, ajustamos la visión a la oscuridad y afrontamos el camino con firmeza. Y así es en las más densas oscuridades, esas noches de la mente, cuando no hay luna que nos dé un signo o estrella que salga de ahí dentro. Los más valientes avanzan a tientas y a veces se dan contra un árbol, directamente en la frente. Pero a medida que aprenden a ver, o bien la oscuridad se altera, o algo en la vista se adapta a la noche cerrada y la vida camina casi recta. El reino de los salvados habría de ser el arte de salvar, mediante el oficio en ellos aprendido, la ciencia de la sepultura. No hay nadie que pueda comprender, sino aquel que ha padecido la disolución del propio ser. Esa persona estará cualificada para calificar la desesperación de aquellos que cuando empiezan a perder el ánimo, confunden la derrota con la muerte una y otra vez, hasta aclimatarse a ella.
Nunca he visto un páramo. Ni he visto nunca el mar. Pero reconozco bien el brezo y cómo es una ola. Nunca he hablado con Dios, ni he visitado el cielo. Pero tan cierta estoy de su lugar, como si ya tuviera la contraseña. No, a ver, no es que no quiera. No, tampoco iré mañana a cenar. Mira, es que estrenamos mañana. Vale, muchas gracias. Venga, gracias, hasta luego. Señor, su amabilidad exigía una más pronta gratitud, pero he estado enferma. Y le escribo hoy desde mi almohada. He tenido miedos terribles desde septiembre, que a nadie podía contar. Por eso canto, como el niño cuando pasa delante del cementerio. Porque tengo miedo. Cuando era muy niña, tuve un amigo que me enseñó la inmortalidad, pero al aventurarse a acercarse él mismo demasiado, nunca regresó. Poco después murió mi tutor, y durante años mi diccionario ha sido mi único compañero. Más tarde encontré a otro, pero no estaba conforme con que fuera su discípula y abandonó estas tierras. Me pregunta quiénes son mis compañeros. Las montañas, Señor, y la caída de sol, y un perro más grande que yo, que mi padre me regaló. Son mejores que los humanos, porque saben, pero nada dicen. Y el ruido en el lago a mediodía es superior al de mi piano.